ポンピンポン。いつもご視聴いただき、ありがとうございます。動画を見るときは、部屋を明るくして、離れてみてね。どうも、ゆすきゆかりやよ。鶴巻まきだよ。今日もワルシャワ蜂起を体験していくんだけど、前回はいよいよ出撃したハリファックス爆撃機に乗務して任務をこなしたんだったね。ドイツ軍の戦闘機に攻撃されたり、機器が故障したりと散々な目にあったけど、なんとか目的地にたどり着いたんだったね。こっからは参照になるんだけど、今度は別の爆撃機の乗組員になっていよいよワルシャワに物資を届けに行くよ。それじゃあ行ってみよう。Aircraft salvaged by the ATA are returning to Royal Air Force service. They are used for bombing throughout German-occupied Europe. They also fly to occupied Poland, carrying the silent unseen, couriers and weapons needed by the Home Army. But not even their passengers or pilots know how much these planes will soon be needed. This country has ceased to exist. Poland is no more. The Germans have created a general government out of part of the occupied lands and incorporated the rest into the Reich. Terror reigns everywhere. The Germans persecute the Jews, forcing them to resettle in ghettos and then send transports to extermination camps. From the very first days of the war, Poles are arrested and shot. On the 27th of September 1939, while the Polish army is still fighting, an underground military organization is established, the Service for Poland's Victory, which is transformed into the Union of Armed Struggle and the Home Army, the largest underground army in occupied Europe. In order to fight on, they need to be in contact with the Polish government in London. To this end, the 1586th Special Purpose Squadron is created in 1943, carrying couriers and essential supplies. It's an express line to hell. As the planes make their way over German-occupied Europe, flying at the limits of their capabilities, running on fumes. 1943 becomes a watershed year. The Allies land in Italy. On the Eastern Front, the Germans suffer defeat at Kursk. A year later, the Allies land in Normandy. The days of the Third Reich seem numbered. Meanwhile, another threat arrives from the east, Hitler's recent ally, Soviet Russia. Its armies defeat the Third Reich and advance, occupying Polish lands. They establish political control over them and usher in a new terror. In response, the leaders of the Polish state introduce Plan Tempest, a demonstration of Polish presence in the liberated areas. Home Army units are to reveal themselves and cooperate with the Soviets. Stalin, however, does not intend to share his power. Operation Tempest does not include big cities. At the last moment, Warsaw is included, where an uprising is being prepared. The Germans can thwart these plans with a single decree, forcing the Varsovians to build fortifications. It is clear to the Home Army that this will decimate the Polish forces in Warsaw. It's necessary to act. It's now or never. The dramatic decision is made on the 1st of August. The uprising in Warsaw breaks out. The insurgents manage to capture the city centre, the main post office, the postal station, the power station, the arsenal. However, the Germans defend themselves fanatically. They send new troops to Warsaw. The insurgents keep on fighting. They look to the sky, but the only planes over their heads are Stukas carrying death. Meanwhile, Polish pilots stationed in Italy learn from the radio about the outbreak of the uprising. Their commander has only 8 operational airplanes. It's not until the 4th of August that the pilots receive permission to airdrop aid for the Home Army, but in completely different parts of Poland. The pilots decide to break through to Warsaw on their own.
Will they make it in time before the SS troops, which are ready to crush the uprising? On the 15th of August, our crew is ready. The objective? Warsaw in the Campinos forest. The route and takeoff time are decided for us. We have to be over the target between midnight and 2 a.m. to avoid interception by German fighters over Hungary. The sun rises at 4:20 a.m. May we live to see that sunrise. Anti-aircraft defense. They've got us. Attention, objects on the shore. That's artillery. Anti-aircraft guns on the right. Target their searchlights. ワルシャワに行くためにはドイツの占領してる地域を飛行しなきゃなんだけど、そのためにサーチライトを破壊しないといけないみたいね。今みたいに対空砲がレーダーで誘導されてるわけじゃないから、夜間はサーチライトで索敵してるわけやね。さっきのナレーションもそうだけど、こうやって敵地に来るといよいよワルシャワ放棄なんだねって気がしてくるよね。そもそも数機の爆撃機が護衛もなしに敵地に置かせ配って普通じゃないからね。救いなのは前回の戦闘機と違って目標が分かりやすいから狙いやすいところだね。夜間だから仕方ないんだけど、暗色の戦闘機は見づらいよね。Target hit. On target. On target. On target. 戦闘機より数が多くて忙しかったけど、これでちょっとは落ち着くかな。地上にこれだけ見つかってればそろそろ戦闘機が迎撃できそうな気はするけどね。確かにこの時点ですでにワルシャワ放棄は起こってるわけだし、警戒はしてるはずだよね。おまけに内陸部を飛行してるからあちこちに敵の飛行場があるだろうしね。まあだからって帰るわけにはいかないし、出たとこ勝負しかないね。そもそも護衛もないし耐えれるかも怪しいけどね。 Target hit. They won't hurt anyone anymore. It's done. We're going down to the Vistula River. It can be hot. この全部の銃座って醜い上に今度は戦闘機より醜いボートショーとか、夜間に川を航行している灰色のボートって本当に醜いよね。しかも当たり前っちゃ当たり前なんだけど、体力ゲージがある場所が船の場所ってわけじゃないから余計に狙いにくいんだよね。おまけにボートが小さくて機体のフレームとか機関銃の一部に隠れて見えなくなったりするからね。照準器が明るくていいんだけど、ボート相手だから手振りで見えなくなったり、照準器のフレームで見えなくなったりするからこそが有名。もともと対空用だろうし、あまりこういう使い方は想定していないのかもね。それに降ってる雨が結構リアルで、前が見にくくも見ってるししね。あとちょっとびっくりしたのが、機関銃って固定されてても発砲すると結構振動するんやね。固定がメインで衝撃吸収は二の次だろうし、そもそも機関銃の衝撃ってかなり大きいからね。レティクルがプルプルしちゃうと、ボートの位置とか向かってる方角が分かりにくいからちょっと困っちゃうね。ちなみに、この後、自分でもよく分かってないんだけどなんか変なとこ打ってるんだよね。多分だけど、敵の進行方向予想していったけど、進行方向が違ったり、敵が動いてなかったりしたパターンかな。ちょっと大きめの艦がいたから撃破したかったんだけど、これだけ完全に停戦してたんだよね。結構な数の敵艦を逃してしまったけど、今度は機体側面の連装機銃みたいやね。前回の冒頭に機体後部の4連装機銃以来の久々の連装機銃だね。今までの中で一番シンプルな照準機だけど、こっちのがこういう天候だと分かりやすくていいかも。Look over there. I recognize it must be ours. It's the elusive. Elusive or not, now it's the enemy. Fire at it. これならボートがレティクルに隠れたりしないだろうし狙いやすそうだね。ボートも狙いやすいし、離れた場所にある陸上設備も意外と狙いやすいよ。唯一のデメリットは単装機銃を2機くっつけただけだから、リロードも2回やらないといけないんだよね。まあ、その分装弾数も2倍と思えば我慢できる装填時間ではあるかな。同時に発射してるわけじゃなくて交互に発射してるから意外とこの持ちがいいよね。Well, we've bought ourselves a bit of peace.
撃てる範囲が限られてるけど、それ以外はかなり使いやすいね。まあ、また全部基準に戻るんだけどね。The bridge ahead, Blodeck! Look, I'll be damned. Something's flying on those tracks. Biodek, you've got a chance. A train. Just don't waste the ammunition. Easy! I won't waste it. これなら簡単やし、さすがにいけるはず。まさかのゲームオーバー。多分だけど、3両目が橋の中央に来るまでに撃破しないといけなかったのかな。列車が橋を渡りきるまでに撃破すれば OK かと思ってたよ。そうじゃないならもう少しせかしてほしかったな。The bridge ahead, Blodeck! Look, I'll be damned. Something's flying on those tracks. Biodek, you've got a chance. A train. Just don't waste the ammunition. Easy! 最初 I からや won't り直 waste さなく it. てよかったのが幸いだね。今度は確実に仕留めよう。Is that a glow up ahead? Is that... Warsaw! The capital is on fire. The damned Germans set it ablaze. God, our people are there, in that hell, for the second week now. Maybe those crap cockroaches all go to hell. というわけで、なんとか無事にワルシャワに接近したところで3章は終了だよ。今回は前半は順調だったけど、ボートに苦戦したのが悔しかったね。一方で、最後の方で体験できた側面の機銃は使いやすかったし、しっかり敵を撃破できてよかったよ。次回はこの続きでいよいよワルシャワに接近するんだけど、その過程で大きなハプニングを経験していくから、よかったらまた見てね。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録してなー。